Ja mina pooldan nende suurte karusloomafarmide keelustamist, kus siis loomi kasvatatakse ainult karusnaha saamiseks. Ma siin jah, nende väikestest pereettevõtetest ma ei oska praegu rääkida, et ma peaksin siin oma arvamuse alles kujundama. Ja ma tegelikult ma ei räägi ka meie erakonna nimel, sellepärast, et meie erakonnas on ka selles küsimuses mitmesuguseid arvamusi, nagu ühes demokraatlikus ühiskonnas neid olema peab. Aga kindlasti ma siis toonitaksin ka seda, et karusloomafarmide keelustamine ei lähe kuidagi vastuollu siis sellise rahvuskonservatiivse ideoloogiaga, mida mina jagan. Mitmes Euroopa riigis, kus suured karusloomafarmid on keelustatud, on seda tehtud just konservatiivide algatusel. No ütleme, et kõigepealt, et ajaloolasena ma peaksin ütlema, et sellepärast, et asjaolud on muutunud. Et me elame sellistes teistes tingimustes, kui me minevikus elasime. Et minevikus hakati siis karusnahka kasutama ikkagi sooja saamise eesmärgil. Ja siis ka minevikus olid siis staatuse sümboliteks just selliste väiksemate ja haruldasematest karusloomade nahkadest rõivad. Me oleme vast filmidest näinud, et Vene tsaarid kantsid siis soobli nahkseid kasukaid ja mütse. Aga nüüd on siis, kuidas öelda, spetsiaalselt karusnaha jaoks kasvatatud loomade nahkadest saanud selline luksuskaup, tegelikult mis ei lisa ju tootena inimeste heaolule mingisugust väärtust juurde. Ja just kui ainult karusnaha saamise eesmärgile neid loomi väikestes puurides pidada, et see põhjustab nendele selliseid ebamõistlikult suuri ja tarbetuid kannatusi, kusjuures millegi sellise nimel, mida me tegelikult ei vaja ja tegelikult suurem osa inimesi isegi ei kasuta. Kindlasti mitte. Ta kunagi oli, aga ega praegu ju karusnahka üldiselt sooja kandmise eesmärgil ei kanta. Nagu teada, et sellisest sünteetilisest materjalist saab ju palju parema sooja hoidmisega riideid, ja mis on ju hoopis kergemad ja vähem või ütleme, et mugavamad, eks ole. Näiteks, et me ei kujuta ju keegi ette, et me paneksime väiksele lapsele, ütleme, et tänapäeval sellise kasuka selga, kui on pakane väljas. Ja ega siis kusagile loodusmatkale või suusatamisele ei pane ka keegi karusnahkset kasukat selga. Et pigem neid või karusnahast detailidega rõivaid pannakse selga kusagil pidulikel vastuvõtul, presidendi vastuvõtul või kusagil seal. Ja tegelikult statistika näitab, et kui 4/5 karusnahast kasutatakse tegelikult detailide valmistamiseks, sellised jopekraad ja mütsidutid ja võtmehoidjad, et sellel ikkagi külma eest kaitsmisega suurt pistmist ei ole.